күн мүрүлэх көтүлэх болын, үчүгейді үксәтін, саңы күн ғырас болын, санағытын көтөқтін, чеген чебдік хыджын, ұры ұлласпатын, жан жағақ жайбатын ден тұрамыд. Бүгінгі кел олар сәргейек бері бітін сағалы бұд. Беге қас өребіләксін, хасыр дуан час, қағас эфирға тақса бұд. Білсер нөмерге төденікке тұтағыз тұғуын сәтті. Михаил Михайлович Постников, беги бастак ЛДПТ полар, бүгүнгү бири битигер. Сахар Республикатын дарубуя калыста болун тойгуна, мунуалны телепия бараха, кини илинен тоногогу сүйөгү уңогу эмтир. Аспыт бириге тоногоска сыгандагы кепсе бите, бүгүн оно салгыкпыт, тоногос экердинагы өңүргес уңога дейин. Эбетер диска ырыты, нучалы така грыжа ырытын, кыхалкатын туһунан, уонна онтон хайда карыстаныкка сөбүн туһунан биһиги Михаил Михайловичтен сүбелери истиэкпит, уонна тоногоска сыгыннаак теттик сүбелери эмие истен бээбетигер иңириниэкпит. Үтүү хастардана Михаил Михайлович баһалысты эйхатыл биримин. Дарабаларың, биһиги уркукурдук эмие тоногоска сыгыннаак сүбелер амалары бириэкпит, бүгүн биһиги грыжаға, дискаға, сығаннақ темаға келді біт. Оны білігін бастықынан бастан көттір өқ біт. Туалақ қамнан мүлірі қайда қоңырғы сөбейден. Маңық соқтарылы біт. Абышына соқтар. Әбәттір үрін материал, әбәттір өтін любой материал, әбәттір бұрастынады бұл оғын сөп. Так, бұғынды. Бұ әхәтігер сиемет яны көмелі Сенім яна дейін. Бұл сиға маңды көні болар. Бұл жүйет атақ болан тұрар. Соттыра маңды фиктуры дата. Онына бұтанық төбәтін үрекі тұға әтіқта. Бұл сүннен бұлчыңын, санның бұлчыңынарын күйдігі аналлақ ұпырнені. Сәрі сағалаты бұл. Салғынағы дейін ұлың. Бір, үкі, үс, төт, бес, алтта. Сәтті бұйды қарықлар өткенді. Еті күддік сыняна-сыняна қастыданы тұқтырыған ұңыры құтынсып, үкіті үсті. Онтан үкіз ұпыраднеленіп үлді көдіріп өт. Так, бұсырыға әмие бұдық сия көні үлейтген үрігінің көдір. Бір үлейтін үрігі тұқты. Оды максималды үрігі тұқты, оны бұбалағы үш, төт, бес, алтта, сәтті төәддік. Хеті күддік атына түрін ұрар. Маңы фиксуры дата, онына тұтан тұрар. Бір, үкі, үш, төт, бес, алтта, сәтті. Бітті. Хеті күддік сыняна-сыняна қастада қатылы қасап. Аны тұраған. Маңына Оларан көддір. Аны оларан әрін ұпырадынені көддірі біт. Так, бұсырыға, аз бұсырыға әпетім көддік, бұл түйес бұлчыңа күйрен маңы кылған бұлды нүксетші тәрден көбе. Олан насығанна, онына офисіне үліеттер, осколог олара, ұғынлық, верен олар олырғар, компьютер олар олырғар, бұл лапақаларын үккәдіна бұлчын күйрен күйрен-күйрен барын, әме пастепенне кылған күйрен барын. Ол оны тары тұғы оңыру қосы бейден. Так, амастан, оңырды бейдері, амастан бұл санның максималыны бұды келілер, лапақытын, бұл тонуғатын тәйті әтсатыр, бұдық тәйтті, онтан санның кылғағыр тәйді әтсатыр, онына бұлчыңын күйден барын оларар. Бір, үкі, үс, төт, бес, алтта, сәтті. Бұйда қоңыздың. Етінені түнін маңық ұвдол қоңырдан түнін тоқтаты жүйіңсіп, аны бәттін. Так, үнінді күбат, баста үнінді күбатды. Лапақытын бәтті қағылды, онтың үйе тарды. Маңық тұттан тұрған. Бір, үкі, үс, төт, бес, алтта, сәтті. Бұйда. Максимально үнік тағырақтақ. Онтын, допустим, бұддық төбәтігер маңы туғыра соттарды туқты бұдды бұдды бұдды. Аны білігін, бұл санның қамнаппас, санның бейл балағын әттіптан тұрар, онына
кайдагара төбөтүн нан бу маны өрөтөр курдук. Оңорокта үйөтөр курдук. Жайра сагалатыбыз. Жайра 1 2 3 4 5 6 7 Выда, расслабил. Кюэкэйэн олору хук бүттелу мунны. Онтон, бирюп, аны үйсупрэднэнэнэ көдэрэ косап, катагаттан, баттагаттан буддук ылар, баттагаттан күйска баба тутар, тутта, так. Онна аргайдык бастан кэннэндэкэ, онна юэ таддар, амия. Юэ татта, юэ таттык, яры, бир, икки, 3, 4, 5, 6, 7, выдох. Он на плавно гадит уже. Это не бутинер унерга. Того где така нормально кура зора на бутинер кура кура маран уламкал ган кал ган и дегира мара. Он не рохоку доланган. Олен это на директа на тельяханат. Се, а на туранеран кадерня. Мандаглубит, это вот она. Так, Вильям был лагна на скелетную мускулатуру один, вот он у вас, и одна бычинар, нога кюреннер, кинелер, алыс кюреннер, бодыкылганнер, то у вас дискетен компрессиялан устроитан тағыралдар. Олен кинелері ме унара тымната сатыяқанады. Он насыгна упражнение. Так, ярым. Так, бастан манных таган фиксируй дата. Так, вонна аргадык тэгабарарнан аңаратыр бүддекеллер. Вот, игінна, я, вилеген, вдох, вонна максимально күйдағым дәсті бүддекі таддағатыр, таган тутан тұрар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, выдох. Вонна максимально тэгабарарнан бүддегалақта. Видите, это кодук же эмя биратур, это не комарас. Так, а не маннек упражнение бар, бо икка лапахтен икка делара аян биле күнне бага олран иле лавичанна ханнларак тоттар батта болар. Олен кытадан халар ди. А кытадан халар. Олен бу бучинга кыттем иле лая канад. Онна будду простой эмя упражнение. Бега тем будду кухар кодук алдыгат, таннатта күйска тотта. Вонна бу икка лапахтен максимально бодекете итер кодук. Урахи джахатата, ифте, вонна тутан фиксируйдата, таддан турар, максимально тутта, вонна вдох умрамаран, ана наоборот бодека галады. Яра, вдох. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Выдох. Арасларыткенна, вонна ана бодека унарататтар. И то, когда мне все подобало, и ну, преднение ромора, так, бубу чингатан, карстыгат. Да, все, все. Ага, то халахте. Так, я бы гоните практически тур, кодерар, упреднение ларбетите, и не все подобало, катылыгильден, и килите, и стюйте, ванна, сыняна, сыняна, нага, илюйман, нага күйске, нага тоқ бар күйскетінен өлдеға дері оңырласа таман. Бұлшы сәп болабыла сәнена-сәнена етуді қатылды ғырттаққа өтшіғына ұлдық тұғалақ бұлуға. Сәп, яным алла жет батыйбы. Мақтар, жамбар яқын сәп. Аны, мен бүгін еті тонығыз иқкәдінағы дейфка тұғынан көпсерселла қалбетім. Бұқыры көкілді бұтан оғас, әс бұқыға көддік. Иккесірінен оғылдар сәддәғ, еті Ажатулақан солталақ, тоға дейтіға бұманнық үзгептәғ бұлан кені тұн оғас. Тоқтана әбіға бет, онына қамарға, сеймәрге, ғырқаны көтіғырға, оқсылуға, дұргүйуға кені мастынәлі соратын көддік сымнатар. Сымнатар орылла. Изгиб, это болар дости надо быть, сеха арида кадагар болара, это наха надала. Вот. Он тон, бо тон ос, иннек эластичный, иннек гибкий, но олбыгар эмедана боғатаға боларгар, бо, конечно, бо диска улахан ролла, тон ос икадына диска. Бо диска, корыргу куддук, оттатыгар,
ядролах, пульпозное ядро, он на бы ядро, то эльбах и нитентура, фиброзное кольцо, эльбахпае кольцо, гатуталья, тарбакина, хантуталья. Будто еще дугуляли, то нан кюшка тутар, это ядро на тарбатара на сочин на тонос путичугай, хочен на хамнир, он на хочен на и ресурс это угон. Но огна маран, кому йогахин, бо диска на хальбах тагаджанар, колора бо манна корогот, бо дорова диска ден, бо костер, дорова диска, манна кене бо кольцолара бетюннар, ичугайдар, хотя бо манна уже аджаны просе барары геннэнэр, уже барары геннэнэр. Онтон бо картинкага костер, бо уже диска куран катан аджанан, уже бэгэтастанан, кайеттан, куран хатан буддук, уже ядрота, уже бу кыбылан тақсары гынанырыр. Бу маны протрузиеден аттыблар. Протрузиялах, дённа билен, бел осколог олар огар. Нахал бак, ого протрузиялах, кысты да протрузиялах, олар баалар. Оттан бу буллагана, я бу кольцолар бут, тулуяха таби хамаран, вообще, агя нам бы это станан, я был были ядро вот тастахсангальбит, был тастахсангальбит. О. Это тастахсангальбит, я были тухот, был курсасымыта. Был курсасымыта, менджонгаман, например, дивин, меха спортсмен, нарганчасах, текаляллер, вон наталлер. Я Михаил Михайлович, менгрыжалах, пын диском тахтывот, он нувар аньян киллеран кулы дит. Ого намаран, бы диска туга агьян мапылана бу фика курса мытын тоқсан тоқтан қаллағына кеяқаттан кейін қомын бәтті. Олынның уже қомыяғын кейін қомынлы бат, кейіне адны разы бай. Олын әддеттен қырыстың яқына. Сөп, де Михайлович, тухалақ жібілдерің ең еқа ұлықан мақта болды. Өсті дағаны бігі сөйдерігі көтерек ғыржеттін, ұнырғақпыт, кәпсәті еқпыт білеген бігі декламаға тоқты ұл.
Всех лауреата Сергей Протопопов Толору Тугар, Сая Тылыгар Галина Шахурдина Мелодия Тугар, Тюльбер Киренден Ирэн Хиттибит. Мақтау болын. Джекунду калячулер, кель олор сергеях мерине, калелорогот, джакуска куракка, лилорор, хатас нехилегер, аяр тутар, тускул культура кинени хигер, аптар дыркатта уле ген проект баребит. Бу проект быхытынан театр, ыры, үнкі, аптадырын сөбіленгенен арас тағымнақ үйлі баратурар. Бұйыл амбастықытын Мелодия Сахар Республикатын төлеғы үлігіті Галина Шахурдина ырыларығар, онны кіні ырыларығар турбут үнкіген аллақ. Тұрымнас тыллары қатыла күрес сұтыру тағыты бұл 6-ні ғой 19 күнігерде артшы жетігер бола наспыт. Онынче бұл бігеқа қатастағы тұскул культура кейінін онына мәңе қаңалас Улуғын Майя Селениетін айына жақтар вокалына ансамблын күттілі ақтыры бүгін ғал жеттілілер. Үйкен асырды болғын. Бір сек қайын Людмила Михайловна Чипалова, қатас нәйелеген бачуатта құлықтағы Тускул культура кейінің директоры, Сахар Республикатын культуратын үтілі әхуләйті. Евдокия Фимовна Семенова, қатас нәйелеген Тускул культура кейінің Нарут театрын режиссеры. Наталья Ивановна Руфова, хатас нелеген тускул культура кинен общественны тюмсюлерин салаячыта. Утиасырда. Я Людмила Михайловна, бу аптырдар кытта үле барайек туғынан бейге көлеячыдар бетгер бахалысты сырда тәлі кәпсе. Бу аптырдар кытта үле бейге амманай тақсывыта. Бу солыстардын ұлыйвыт, оны үнкілейвіт ген проекты. Етінің қастасы үлілән сүрді бігер әбілі. Үл бұп бұт, онына бұл проект бұтын қайда қынаммыт бігі тәнетен, үйеғі тағарын, сетімнәқ үліні қайдақ оңырабыт ген, вопрос тұрар бұппар күргіттірін специалистер, чүсті барым ұстан оларын де үрітті бұт. Онына Автордары күтті өледен проекті саңа ұңыруққа дәнітек қадем болды. Оны тұға бұд, қаста қайысқанан барар болды. Үрі аятшылары, сұруя атшылары, үнкі тұруар атшылары күтті барыта үз қайысқанан барды бұд. Үрі аятшылары, мелодистары күтті өлебетігер Виталий Андросовқа мюзикл тұруар үйелі ақ Үрдеған қынаттанды бұд, олық бәйбіт ұлғыспыты көрері бол бақы, мәне қаңласқа тақсаммыт көрдірін олық үшігей бағы мақталы бігері білі бұға ұлды бұд. Онына ол үйдіне Галина Никитишна Шахурдинаны күтті олық үксіл әләбіп, сұлыстартан сағылаған. Кені ұрыларын таламмыт, бұ бігі олық тақтыр бұд таптан ұлыларын бәлеті Кенір ұралары кәр әме туақ концерт, спектакль тұрорды бұд. Наға жүгәдік тағыста Галина Никитишна бәйті тақсан көрді, оны наға бігеріәті. Ол кәнеттен бігі күрджіват вальсығыр кенені күтті бейлгі тәбістенге үлілән клип тағарды бұд. Ол клиппет сатамы да үрдіға жүгәдік әме, онтан байыл жәте конкурс. Тәрейді бет. Онына республика раз мұнықтарыттан кәлін көтінділер, білін оның кәпсияқтары тұспы. Онтан театр бұт, народный театр бұт. Народный театр бұт, отчыларға үлелер Вера Никитишна Старкова, кеме Раиса Винокурованы болан, оғыларға маңныға микромюзикл оғытын тұруаран. Саңа жылларынан, детсаттарынан ең кәрен, әмен аға жүгей айымнела ғылы болды. Де ол кәнеттен аны Митрей Наумабы боламмыд. Олық бәйбетігер олық жүгас, бәттігі сүрін олығын сұруер сұрдатар болан. Кенені таба тұтаммыд. Беліңге дейәрі кенені күтті өлеләммід. Сәтті. Спектакль тұрды. Әме үйірді бүт, көтті бүт, әме ара чүропчынан, амманан, үйәбілінен әме сұрытты бүт. Онтың үнкіге
Инкюге Любовь Никитина, она Сима Толстюкова на Инграммат, инкю турар бытыгар северный, как бы, ирр хатачевыт. Он на кенелер сувелеринен икки северный инкюны, икки группа турардывыт. Белин антыгалар быт сынага жалла. Кесер, Людмила Михайловна, я хамактал болдын. Евдокия Ефимовна, я бы хатас на хилегенде, тускул культура кейнен народ театр режиссёры болаган, я бы туах интерегенай бәлет әрәгеннер тустарынан проект кытыгар. Это бы Людмила Михайловна, эпитен курдук беге хатаста народный театр, эти Дмитрий Федосеевич айымнеларын ағыс айымнены спектакльген турор бұппыт. Ол егер жүкәбіріні күстік көден оғы мюзикла бұлырын тұрбыта. Онытан бұл бігі автодар күтті үләне бар өттінен олыс табығаста, оны шөй біттен ғын алаты бұд, кәлін үләне әмбарам мұд, тоғы дейтер қолы бұр бұл Вера Никитична Старкова режиссер дүркемігер бұл спектакльге қолы бұр хорық артыстарға орол тей бәті ғана. Ол Дмитрий Федосевич бәті хұрыян, бір түнігер хұрый оқсыр. Аты жүгейін. Ол бігі қолы құмнылды бәді түген қолыр бұл барыстой народный театр артыстары мастер-класслар құрдық болақтыр әді. Оны тағанан бігі болы бұл қазбейді ұлаған әдінлік туалеттері әхін ұңырды бұттағаны кәнік кекемінерге бұл кенігі тағары негер болды бұд. Қолы бұр үйетіті ден қолыр болғаны бұл Виталий Андросов, Тимофеевич Андросов, мюзикл антурором барамыт бұқұрдық, Наталья Ивановна Хуриян, Валентин Чепалов бұманық арас форматта кенегелер тахарар иделяқ, ол құрдық бұманық кенеге тахаран, бұл бігігі әтергілі білі ұмнылан қалар дияры тардығыр, оны маңны барта тегілден қалан қалар, оны архивка қалар дедеп. Онтан бұл қолы бұр үйелі ақтаптан бұл ғатыртағы жүйегем, ғорнай кептенігер директорды барам-барам бұл үйелі ақтаптал сценарийнан әме бұл мюзиклы тұруаран, олық тақтар бігіребілерін ұбыттың істен олыс өрді біт. Оны тағанан бігі аңардас үдетей бүйті аптардар күттірі үлелі әбәкке бұ бәй бүйт құхан аяатшылар бүдінен күттірі мәтебістен үлелі бүйт. Өкірдік бұ Симеон Сивсевтен бүй қатасолықтағы народный театр артыға бұ сүрдіға үші құхандар немекенеге ғынан тахар бұп бұд. Сәп, жәйті бұ кенегелерім анна ұрын қығияққы Михайловна, я тебя наспутан курдук беги, бу тарым настылар хатала ден, Галина Никитична, а им не ларгар улетис пипетератта, бу иллибут тахна конкурс он курдук ден бол бакка, эльбахте улелехен, а раз кайс хатгар бардыгар улелехен барамут, бу де бустубут каттубут, кенге гера тахсарга хеп бол лубут ден мет, гарат ахагас гаратской, бу корат үрдүнен ахагас конкурс дети бит, ондан той бутун республика тахна народа им нетин дете бігіне үйен, үйден, онына автор бейті ұрына аятшы, ұллатшы, нұрокқа, нұрот тапталынан туғанар, нұрот тапталын ұлбыт, үйтеуекен кейбет бейтін сөбіленген ұлан барамыт, де үшей байтық бұл конкурс боларын білдіреммет, бүтін республика кәлі әндіп, онынтан жоны әргені күтті кәпсетті біт, онын ғамай олық үйірі көті кен тұтта, әтияқпетін бағары біт, олық сөпке тайынды біттен, онына жон бұл Манны конкурсы көп біте біт. Қаған кем манны конкурсы тәрген, қайдағыра біліңі олық тұңығар бұрғылары келдерен, атын салғын келдерен, үшей бағай бұрғыны мия, қолы бұра біліңі олыққа үшей байты келдерлер. Осколық отыптан сағылан, әтті оңыз астағар дейе, кенеғі сөпті ақына. Олады, арас әйгеға, арас састағы жаңға барыдығар сөптіғақ ғына құрылды бұд. Білетергі үлкі үйелек, үйелек ұрылақ автор күттілілі әпетіне бейкен тұтты бұд. Оның, же, Анталиваның күнді елгіптар, істің кепсәңет ең әйқа мақтал болын, күнді күрәтшілер бейіні күтті білгі болар күттігарыңыра бұд,
Күрес кайлага айкал үнкен сабыл толорутугар Галина Шахурдина тылгар онда мелодия тыгар Кыржыбат вальстин үнкүнү кердибит. Мактал болду. Ожеттерге салды бир себет Иван Николаевич прибылых менен аңлашулугун менен хилеген улактагы мелодист Саха Республикатын культуратын туйгуна Алексей Кириллович Калининский мелодист композитор Саха Республикатын культуратын үтөлөх лейте. Я Иван Николаевич, вы были так, как это день, и это уже история, и степотим багарабат, багалста. Я не знаю, это ргедалы, там был сакасире не ребол, бакка. Андой дуга тие ланна дьяхм барабу. Это биатте корячу по телевизионе Америка. Тен тие лачудар биеге дибит и тиретен астан кенаттан лавата гринен китишна. Балтак я это та айлдута была на тух. Культура бихи менге хангаластар. Культура эстепета тэгэн хүддэйшэй мэрэпэрэйтэл ахпэт. Эти хэттуэн бир сыллаққа, оннача мин ола первый класс бэн. Хэттуэн бир сыллаққа. Оғабын болады. Онна кэнэ учуталынан кэлбэтэ галинэн кэтишна, бэйэка. Инжэгэнэн, о учутауға кэмгэ учаттар наа түмсүйлэақтар эбитэтэ, эбит отэти кэпсэйнэрэтэ мэнэстэбэ. Манна кирээрэл ромэн дэвэйдар бэн. Дмитрий Дмитриевич Стучков,
Он Павел Васильевич Габшев, Павел Васильевич Барахсанаттан. Тургенде айылды бұт етігі, экспромтам дейбі күрдік. Түмсі түйен баранда жа балықтақ кейді жа нұры нағда бітте біттер. Отчоларға оны әдірдер болды айды. Сразу олы қабанал бұтыры күрдік давай дейм бұл бұт. Павел Васильевич ол кейді бар бұтта тылын сұруя кәс біт. Әте. Отчоларға Клавдия Васильевна Сотникова клуб директорының кәмете, кәме әбіт. Оны жа қаванылың сразу қасыңы тұйыра қалынлар. Аны бұтылы ғалинені кетішінің бері болады. Бұл жа ғаля ден. Қоғын сұрыйдым. Маны музыкала ұрыта айдыр. Оны мен әдейім көрі түйер сразу қайдары сүйінен ұттақ. Құчылығы білі лампалар үйін ұттары тұқты кейхе ұтчаттар түмселдері үшей бұғы болады. Оны санаң кәліп, түйкіндіктағы Болсы дебетті сразы ме, ол ұрғатын аяқсан кәспет, музыкатын. Тұғы бәтті. Түрген бағайты үйгір керен кәлбет, кәлі ғадетті. Оның сразы де ол кейхәтін репетициялән ұлданыр да, балықта кейхәт өзі атыран тақсар. Эстепет әді ең ұлданын чылырғы лауреат ең бұл бұты бұл қаянды. Сәп, оның да әйтебе Бұл бәйім қата сүліхеттер, культуратын үліхеттерін мақтаны бұл. Бұл болланы әрдімді, онында кейдемі күттамыд. Дегінен қаннады ұлаханны конкурстарғайын күтті баққа әдемет әмеске дейбі кене керемет. Лауреат тұру степені бола қалды. Әрдімді. Мақтал болды. Алексей Кириллович, ән аптадырғы түйлі ден бір айыққа, білі бастықы көлігер білімнен үйлі туғанын Онтан дейте аптардары кітті өлі әйті бұй әппеттерін күрдік, үшігейдік, есқо хомнақтық баратура дейәні бұн. Мен қатасқа өлі әуетін бұл ұжы алты сылым. Онына әметінік аптардары кітті, мен бастан бәйім әме аптарысқа бұлырын юбилей бір сарғыбы сайының ден қордыр оның самбылдар көректерін үппіпті қатасқа. Республиканское, то городское открытое день. Он тот где-то был Галина Шахурдина баптер. Дигнем бара, это реалред бах, баптер дар реалред бах булар. Огом бара норока таргамта агаях булачи. Ильди биде. Он тот где был конкурска бих реалрен көрен сахлан а сангар реалред тахар дин. Бұны тәлі Руфова олық бағыва дейін рені. Бағыва дейін рені. Қанды істіпетақ үрі бұтын бұлан тағаран жоны сағыламыд білімін әтіпет. Оның ұттан ансамбылдар әлбәқтер, үріғіттеріме әлбәқтер оларғы дөкімеға қайдақ қырыларынан. Ұттан Галина кейіне ұрут мен музыкальный училищеға әттөн үкі ғылаққа өрін әріттақпында телевидение алабыды. Оны мен қатасқы тақсан олар өнерім мен істі бүт, көр бүтін телевизерге кені дуятынан алабыды. Баянынан. Оны бұл тоқты шүй бағырғаны. Еті бастықы бұл сақа эстрадынай үрелеріттен бір бастың әреті ұламады. Бары музыкан олар бары де оны ойнан, оны үйретен. Анта дені салғы Анталиеваны түгі бәне тенгеті? Мен дінді халғы бұл конкурс күнігер наға түгі баянистар тімсүйлері бұлбұты ден. Оны бәлеті ән ағықпын бағарабын қайдағырыны артизетігер түу қарасып сұрдық сылас салғын, сұп сұрдық сұжай. Ол баянистар бұға бие салтта сәтті әтілерде әкеленнер, ойнанныр. Бәйлері мен сүрге көтегілден. Тімсүйләк бағайды. Тімсүйләк. Білі бұл жоны әргені тімсүйбет, жон тапталын бұл аптарға тепкені. Ол күн Галина Никитичтіні бұға көрен олар бұта. Бұл бігі тұсқыл культуры кейінігер сүрді әдер олар дағық бұт. Әзінен аға жүгей анығы технологияны олақ әтергерлес компьютерім наты, жалақ бұрыс та Ютубқа бұға көрен. Ол тұғық тұғының ұлан
оно белитин, белитин этих помаров. А что иди? Он на дня тут так или нет. Баяны это на хельбегате, то у нас были фонограммы на ныре, не будем бахи бита. Баяны, ну ладно, ты нах дорогон, ты нах дорогон. Ху хивлигин тахсар, хивлигин, эн мана хивлигин бу итили тахаранген, джангер гя тахаранген. Алексей Кириллович. Он тон, это не дагатан, это Виталий Андросов. Мы эти мюзиклын, это не мы санга сюрен, мы кид бите, бах, битали сангарелерен, даже мы не мы олашти бетак, ну а тандан кормен, бем инграмам сирдема ген ирен, Аллаху, ману мэнгадар, истеннер хабу ману хире баре бите. Эвит, мы хабта хире бите нанна, Сергей бите, вонна бу Виталий Тимофеевич тухнан сирде улакан бу кергу кудун хан улакан кинига тахсабта, итин не биги бу автор даркатта уле проект бутемия, сэле бие страницага кирен, бу улакан кинга гера тахсар бутгар кумилоспит автор бу полар. Катастар уже мне это винди, это рад талтал была, рыхлый нюрк бар тахсанул дубит. Бо ансамблеры, хордеры теремет, олар дун улханжонду. Онан он это во автор директа улелемет, эми хорутан буряга улелехен. Ры из кутун дя өйдүргө надатын өйдөн деп улебарат. Элбек коллектив тагыста бу Алексей Кириллович келен кулубура бейтин дарыларын атын да автор дарыларын бияка күргөө менен ырыя ордук таксан. Олин, кургуминен на револлагна, народ бартелдир баллагаде. Арас састах, арас интерестах, арас егерахдир жаннор бир тох интерестах болан. Дах чуе ирекота олдилах, бу колбара итехайсхага уле туга тумуге элбак. Итю тумуге элбак. Нах чуе ди. Дже атакман элжеттар. Бүгүн келен Сергей Багайы кепсебик китигер кайдара кии халага мен арылда түстө эти ыры тынын кутун кайдара кии мен эңер эң курдук анан боллагана эхи мактал болдун бу курдук жоңгутун Сергей Гатин үйрде көтөтө хаджин элбек көрө ачылак эстечилек болор кытыгарын рабын аны беги студия бутер күтүрө кылчыт болагы хаан багыры беха келен ылдарын аха бүгүн күндө кадар чилер рекламада кылып Чан, сиянын кэлле. Дже, күндүк элечилер бит. Кел олор сэргэхиэх берийни көрелор огуд. Сиянын кэлле дейін түхімэкка бихэхэ. Вильяна Михайловна Константинова. Келде хатас нәйлеген тоскул культура кинен усран салаячыта. Сахар Республикатын культуратын туйгуна түй тогу күн күбе иете. Дже, бұл... Эйген улог дегеттер таланнах, жоғурдах, тиллер хөп. Оны боллағына, ол жоғурын қанттан келері болу, билден тұрар иәгеттен болу, да? Аха, қолыра болу. Кейілдады хем бір бәді болу, да? Қолыра хем бір хатаваты болу, хем бір тоқтан әрі қолыра ұжорттан, еңен, әбетір кемтен әрі қолыра көрен, еңер намылады. Меха бір оны қолыра хамай, барыны бары хатыр, хатаваты деген хуақ кейім, күнкөбей ем болыр. Очень рано бастан были, как тебе питьер, и байт, танцевалабытин, да? Ага. Ого, джаннар байт, ем байрун кроем была динар. Очень рано журнал хуртар хуртар, андрегаль бах байя, почта на кале-кале. Байт, он тон кроем нар байт, вид. Суббота, ходора танца, кабарар, он мне делил, не буха байн хагал ретим. Улар таджан, он байт, танцка сертифи. Ага, даже агабат холобра байт. Бабка ткана, вид, бутер дух, то диагар дере. Байю, соннору, байю, курка, ритузага, тия. Канар, банам бастан студент никогда барбаи куркалатым, оно столичное, карьера так на вирке. Бо мен на столичное гати лилер дома, мен никто там корпите, оно хоб бен баев, он заказ лаком до ден амманг на он не питере. Эй, путали. Ага, оно хдера баи го хочан заказ к барбатам тогда. Но он там кен ники волана. Энд, оно исте на рибикин, мас махнан дого на рибикин, кели нуло эти фаньера, а раз ту братан баглава тебе. Ага, эти фаньера на тогда мен хдера, бо мен никин ту
доктор на хадер угуй батахтар, но краток хоббира курдук джабен, а так фанирага была на хадер, хадер мандык бета тардар курдук это. Хеп тогар турган байтак, кихе хадер любой онгарар, он кини улхам багае, и результаты на турган хадер келер, он хадер ми хадер чуе багае, илин бета баратар курдук арастан, ага. Джера, ну будем делать так, краток будет кричать, чтобы ты гаш. Ага, бывало на уркулерим, холобра, бывало на сутажсе, вот я выберем я барин курдук холобра, бы илибер бар бы сутажный был. Суташна на орбитум, бас авадок, холбараманник буманник кетахенчабиннаха, бабалана бейбер онна кыспарден каяппыт, обагурдук, огуру онна барта натуральная камскалары эбен, халгы баллана онна бир холбара икки сомкеннеттен декрек каларан, огуру онна нахалу хиббитимцеп, оланна баллана манник сумкалары, арастан басумкалары, эмия бартын ием юрэппите, Холбарманник кинеровна балха олели хиджан бир пациента огромный тигерин коран он киня хамастер класс кахиджан хаябат хобугордук арас ариага ага бузамок ага замокта буманник таре хинза каска орта потом ага театральный сумкалар очларга были телефонун арида кради он там бу бир халан хал батеми телефон кин хобугордук хага ага он там была буманник бу суташка мия были олах умсуя хиджаман была она хобугордук сумка он были эрге норканнан холбар Хаян Арлан, Джан Септиль, продукте. Джан, Светлана Константиновна, энже бу арчыжетигер ытыллыбыт көрех гран-при хайынры боллугут. Же бу хеги Галина Шахурдина репертуардыры тынышаханды кырылыр баллары. Беги там бу Катастағы народ этнокультура дейтін тереетінен наға че бастакы конкурска кытындыбыт. Онна кыттан барамын да та гран-при болдыбыт. Ол гран-при болар бы да беге олақ хамай бейбит тапталлах мелодисковит Галина Шахурдина бастакы конкурсугар гран-при болдыбыт. Улахан сетихи болар. Вот. Онын беге Галина Никитичны кыттан сибас бітәлбәк. Кені бола музыкальная школа, маята музыкальная школа выпускница та. Кені ырыларын, отам беге мен нотаға, ол преподавателерін нотаға тиген тұралылар. Ите Зоя Романова денеккен тұран баяңа оңыр подругата беге музыкальная школаға үлеліге дебюта. Онын кені ам бастықы бұ ансамбль салай ачыта болар. Ага, онын беге боланы тұм бұл үрін қалатта ғанылдар, отын қысылай беге эстафеті культуры етілдар, спортта мен қағала сұлуғығар. Білген Василий Константинович Степанов атын түгі әйдер, ол эстафет абыт. Онына кенер балыға атыттан ұттан әлбәқті күтті бұттара. Онына үксін ұттан лауреат, дипломан болан ұттан ұрлан тойын келділер. Онына ұттан бігі сетейілер біттен тоға Иркутская корока всероссийская конкурска кытта жүппіт. Москва корока единство России деңгі гран-при болбуппыт. Онтон білірін бол, бұл бияқа өсе әлбәк жүйе сетейілер балдар. Валерий Ноев ағуғын сылғар тәрелдебет бәжімеға бәйден дөйді тұя тәрелдебет конкурска мен гран-при болан тұрабыт. Табағаға капиталина Бұрнашова атынан конкурска мен гран-при болан тұрабыт. Оны бұл беге үйіз. Сетейбек болар. Оттан Галинин кешісіне ұрайларын оттан жүрдан өбілен ұлды бұд, оттан балықтақ кейтеген оттан бұл күдік сақа әрігер нұруаққа бардығар ұлдана хеджер, білген әдер үтчеттер үсі дұлды хеджерлар. Оны тағынан беге үрін түн үн күйтеген ұрытын ұлды бұд. Кені ұрайлардан тұн репертуар бұдығар әлбіақ бәбіт мелодистар бұд ұрайларын оттан кенгеге нұруаққа тағара хады бұд. Оны қыргеттар наға чөйді бүлелейлер. Кәләндер ұттан бәлерім біремелерге ұттан бәйім біреме тоқтарлықпыны әкәләндер ұрлан үйретін ұлық бәлері үз дұғалар ұттан хеджен. Ұтты ұжы бұл үйірбәғі бұт болар әйіл. Екі түйінші 1995 ұлдақтан айына ген анысан бұл аты ұл бұта. Оның ұттан беге репертуар бұдар ұттан әлбәқ. Бұланнар бұд. Бұланнар бұд. Ұттан үнікі бұланнар бұд беға әлбәқтер.
культура, у нас спорт это света термика тахты. Еще иники эми конкурс тар был тахтар эти Виталий Тимофеевич Андросов, от он атлы эми конкурс терьях биттин. Терехтер идем, мне кетеге бит, кини ирелларты нами эльбагалды бит. Онын беги, отон бу конкурсу тери биттерген сурда наха мақтанабын. Галина Никитична валлана бейтін кетті әме сибәхе билген дағаны тутахиджа бит. Она кини ханга ирелларын бу сборнин бірақта бит, хэттон бир ирек ирелі бит сборникка. Онтан ити конкурска валлана отутаға сырета ылланна ден. Эптера онын бидда ире кинене отон ағаяқ бирекке ире хаталымыта болу. Она барда күдік истивета ғарайлар бітін истивет бітеді конкурска. Наха чой конкурс бола наста. Онын беге мақтана бит, бу манны конкурсу тери биттерегер қатастар бастықы конкурсы тәрі біттерігер аға мақтылы. Сергей Катянин, я хамахтал болдун. Я бы курдук юрек это хиджаргатыгар, диагатыгар, уоккатыгар, джолуре бағарабын. Білген, аспыт кем ақтылғана. Мене хангалас улухун мое селенетин айына жақтар вокалінай ансамблын толырутугар, Павел Габышев тылыгар, Галина Шахурдина мелодиятыгар, балықтақ кеетеден ұрыныз техпет, баяңы доғоғолурыны кенче готовцев Саха Республикатын культуратын тойгуна мелодиз. Анығыз кефирге көрсеққа дейлі әтәңгер әджін. Чатан, хамус тилер кекере.